Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Mardi le 9 Out. Nou konmans bilten avek bann gran tit. Dan bilten tanto, TRNUC i dir i pa'n posib pour angaz dan prosesis rekonsilyasyon nasyonal an rezon konstrent bidzeter e resours imen. Nouvo sef delegasyon Federasyon Enternasyonal Lakrwa Rouz pour bann zil Losean Endyen in zwenn avek Prezidan pour diskit lo bann aktivite imaniter ki Sosyete Lakrwa Rouz Sesel pe fer. E Komor i reafirm langazman son gouvernman pour travay pli pros avek Sesel atraver son anvoye spesyal ki'n osi zwenn Prezidan State House ozordi. Senk pti leta zil ki manm Linyon Afriken, enkli Sesel, pe zwenn pour diskit stratezi komen pour devlop lapes ek aquaculture ki spesifik pour zot. Touzour dan bilten, lapolis pou ferm semen highway ki desann ver lavil demen depi kot airport ziska ronpwen Providence, sa i akoz lanket ki pe fer dan lanmor sa zonm ki ti ganny tape lo sa morso semen mwan pase. Fabio ek Dario Subramanian ansanm avek Gérard Bastienne in aprezan pled koupab pour lofans konplo pour enport eroin ek hashish. Nou vwar bann detay aprezan. Chairman TRNUC, Gabriel McIntyre, in dir ki malgre sa komisyon in fer bokou travay, i pa'n posib pour angaz dan prosesis rekonsilyasyon. Madanm McIntyre ti pe koz apre ki komisyon ti'n prezant son rapor provizwar avek Prezidan Wavel Ramkalawan kot State House bomaten. In dir ki rapor final pou konplete pli tar lafen sa lannen. Chairman TRNUC, Gabriel McIntyre, ti akonpannyen State House par Vis Chairman Michael Green ek le trwa lezot komisyoner, Marie-Thérèse Purvis, Larsevek James Wong ek Jacques Quee. Sa rapor provizwar ki Madanm McIntyre in prezant avek Prezidan Ramkalawan i annan sis volim. Sa i enkli volim 3 ki pa ankor konplete. Bann komisyoner i ankor pe determin reparasyon pour bann ka ki'n pas devan TRNUC. I annan anviron 370 sa bann ka. We have 100 that are drafting, pending approval of national commissioners, another 60 or so that are in the drafting process, and between 70 and 80 that we need to start drafting. Madanm McIntyre in dir ki TRNUC pe ekspekte rezilta pozitif sorti kot Prezidan enn fwa ki in etidye sa rapor. The President needs to get a feel of what we have found, what we've based those findings on, and then he needs to look at the reparations policy before he can formulate a strong opinion, which is a very sensible approach. Obviously, he's heard what has been said already in the media and at the public meetings, but I think once he reflects on that, we will have a very positive outcome. Eski TRNUC in ganny servi konman en zouti politik? Madanm McIntyre i dir non. It was a platform where people that hadn't been heard could be heard. And I think that platform had political consequences. I think at the time it was set up, you've got to remember it was a bipartisan agreement. I don't think anyone realised that these people would have the courage to come and speak and it would have that political impact. Chairman TRNUC in azoute ki en febles komisyon i ki akoz en mank finans e resours imen, zot pa'n kapab al dan lakominote pour ede avek prosesis rekonsilyasyon. If we'd had the capacity and the resources to do that, we maybe could have driven a real movement of change. So I think it will take time. But from the very beginning, when we started, we also made it very clear that this commission will not reconcile people of Seychelles. Having people come and talk about what happened to them is not going to reconcile people of Seychelles. It depends on the national leadership. And that's the politicians, the religious leaders, all the community leaders. They have to have that commitment. They have to lead the process. We hope we've laid a foundation for that to happen. Rapor final i ekspekte konplete lafen lannen. Bidze ki TRNUC i annan i permet zot fer sa. Manda Madanm McIntyre i terminen lafen sa mwan e TRNUC pe kont lo sipor Lasanble Nasyonal pour determinen ki travay ki zot pou fer ziska lafen lannen i legal. E nou reste State House kot bomaten en anvoye spesyal sorti Komor ti rann Prezidan en vizit kourtwazi kot la i ti reafirm langazman gouvernman son pei pour travay pli pros avek Sesel. Apre sa, Prezidan ti akeyir nouvo sef delegasyon Federasyon Enternasyonal Lakrwa Rouz pour bann zil Losean Endyen, Maria Martinez, ki ti akonpannyen par Prezidan Lakrwa Rouz Sesel, Krisnan Tamatav, e zot ti diskit lo bann aktivite imaniter ki Sosyete Lakrwa Rouz Sesel pe fer. Bann manm Sosyete Lakrwa Rouz Sesel dan en legzersis an preparasyon pour okenn aksidan ki kapab arive. Sosyete Lakrwa Rouz Sesel ti etabli an 1989 e lamazorite letan se Federasyon Enternasyonal Lakrwa Rouz ki asiste sa lorganizasyon avek finansman e sipor teknik. Zisteman, vizit nouvo sef delegasyon Federasyon Enternasyonal Lakrwa Rouz pour bann zil Losean Endyen, Maria Martinez, isi Sesel, se pour diskit lo bann loportinite ki egziste pour Sosyete Lakrwa Rouz Sesel pli byen ed pei. We have been working very closely with Seychelles Red Cross and has been working very closely with the government of Seychelles, with the different ministries, in support to disaster risk management and also in the COVID response. Pandan son vizit en semenn dan pei, Manmzel Martinez pou zwenn avek diferan minister e divizyon ki zer bann risk dezas, DRMD, pour diskit lo ki mannyer Sosyete Lakrwa Rouz Sesel a kapab pli byen travay ek zot. Pandan son rankont avek Prezidan Ramkalawan, Manmzel Martinez in dir ki zot in diskit lo sipor imaniter ki Sosyete Lakrwa Rouz Sesel i donnen e plan travay sa lasosyasyon pour lannen prosenn. To fine-tune this humanitarian support that Seychelles Red Cross is going to be providing, scaling up its humanitarian activities for 2023, would continue supporting the vaccination rollout in the country, as well as initiatives geared toward climate change adaptation, disaster risk reduction. Bomaten State House ti osi akeyir anvwaye spesyal Prezidan Komor, Ahmada Madi, in ganny anvoye pour reafirm langazman gouvernman Komor pour kontinyen travay ansanm lo bann size komen pour bann pti leta zil, sirtou an relasyon avek some lo sanzman klima COP27 ki pou fer pli tar sa lannen Lezip. Nous sommes des archipels, nous sommes dans l'océan Indien, nous sommes membres des mêmes organisations, l'Union africaine, la francophonie, la Commission de l'océan Indien. Et donc, le président Azali a voulu déjà rassurer son collègue de sa disponibilité à continuer cette ambiance, cette relation diplomatique entre nos deux pays, et puis raffermir, et puis surtout préparer ensemble avec toutes les îles le prochain sommet COP, ça sera COP27, ça sera en Égypte, pour que les îles aient une position commune pour la défense de leurs intérêts, puisqu'il est évident que quand on est dans les grandes conférences, on se rend compte un peu qu'on a l'impression qu'on nous oublie. Moi, le message général, c'était cela, un message d'amitié et de fraternité. Sa vizit i osi montre sa bon relasyon diplomatik ki egziste ant le de pei e ki le de kote i swete a kontinyen reste solid. Gouvernman in resevwar en pti pe plis ki 124 milyon 426 mil roupi, oubyen 8.7 milyon dolar avek Fon Moneter Enternasyonal. Sa i form parti progranm sipor pour ede stabiliz lekonomi pei, oubyen EFF. Sa larzan in antre dan sistenm lekonomi le 1 Zilyet e i swiv en revi lo performans ekonomik Sesel ki ti fer an Avril e Me sa lannen. Sa lasistans ekonomik IMF i pour en total 105.63 milyon dolar. IMF avek gouvernman Sesel ti siny sa lakor Zilyet lannen pase. Minister Finans in dir ki depi ki sa laranzman in vin an fors, IMF in konplet de revi lo performans ekonomik Sesel. Apre sak revi, Bord Egzekitif IMF i bezwen donn son laprouvasyon. E swivan sa, i vers en sonm larzan dan sa loan ki in aksepte pour donnen. Ziska prezan, IMF in donn 72, pardon, .6 milyon dolar anba sa lakor avek IMF. En nouvo platform pe ganny kree kot bann pti leta zil ki manm Linyon Afriken pou kapab adres zot bezwen ek defi relye avek lapes e aquaculture. Sa pe fer dan en latelye 3 zour kot Berjaya Beau Vallon Bay ki AU Inter-African Bureau for Animal Resources in organize avek finansman Linyon Eropeen. Senk pei manm Linyon Afriken in zwenn dan en latelye kot zot pe diskit lo stratezi komen par rapor avek lapes e aquaculture. Anmenmtan, zot pe travay pour kree en platform pour bann pti leta zil kot zot pou kapab adres zot bann defi e zot bezwen ki spesifik pour zot. Bann pei ki pe partisipe i Sesel, Moris, Komor ek Madagaskar dan rezyon Losean Endyen, e osi Cap Verde e Sao Tome and Principe. Sesel ki en dirizan dan lapes e aquaculture pe ganny sans partaz son leksperyans, parey Minis pour Lapes ek Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, ti fer remarke ler i ti ofisyelman ouver sa latelye yer. As SIDS, we would seek all avenues to advance our causes regionally, such as through the proposed platform that you will be discussing those next few days. Under our Marine Spatial Plan, I stand here proudly to say that in 2022, Seychelles has achieved 32. So we're beyond our commitment and what the platform will help us to achieve in future will be now how to manage and how to properly manage and how to properly develop those protected areas. Sekreter Prensipal pour Lapes, Roy Clarisse, pe osi asiste sa latelye 3 zour. Nou deza annan en kantite bann lavans, sirtou kot i konsern lapes. Kot nou annan lapes endistriyel, nou annan bann partener, lagreman partenarya avek Linyon Eropeen ek lezot partener osi tou. Menm dan IOTC, ki en Regional Fisheries Management Organization dan Losean Endyen. Apre nou annan enn pour SIOFA, ki manage bann lespes ki paton, ki nou form par ladan. E as a leader dan sa bann domenn dan Losean Endyen, nou osi nou pou kapab anmenn nou kontribisyon, ki mannyer nou, nou negosye sa bann lagreman, swa bilateral, swa dan en konteks rezyonal osi tou, pour kapab anmenn sa soutyen pour bann lezot pti leta zil ki pa ankor fer sa demars. Me selman, i en two-way stream kot nou osi nou pou partaz nou leksperyans, me nou osi nou ekspekte aprann osi avek bann lezot leta zil ki zot, zot pe fer lo kote pour zot. Sa latelye pe organize par AU IBAR, ki son manda i pour siport e kordin aktivite ki annan pour fer avek resours manze pour byennet dimoun ek devlopman ekonomik bann pei manm. The African Union has the responsibility to foster development on the continent within the framework of Agenda 2063. Now, the first aspiration is integrated development. And within that integrated development of African Union, we have blue economy development, to support blue economy development. And when we talk about blue economy, it's a coastal state. Sa progranm i dezyenm faz en proze pour amelyor kontribisyon aquaculture e lapes soutenab, sa par rapor avek azanda Linyon Afriken 2063 lo sekirite alimanter, mwayen viv e kreasyon larises. We have the responsibility to implement that project, and within that project, there's an activity to establish a small island development state. So for us, it is very, very important to support the member state to achieve this. Bann rezolisyon ki bann pei manm pou vin avek pou ganny prezante demen pandan trwazyenm e dernyen zour sa latelye. Lapolis pou ferm sa bout semen highway ki al ver lavil depi ronpwen Airport, Pointe Larue, ziska ronpwen Providence demen. Sa i dan kad lanket ki zot pe fer dan lanmor sa zonm 47 an ki ti ganny tape lo sa morso semen mwan pase, le 16 Zilyet. Semen pou fermen depi 10 er bomaten e i pa kler keler i pou reouver, me manm piblik pou ganny enformen. Kote semen ki al dan sid, li i pou kontinyen reste ouver parey labitid. Aparaman, ler i annan en aksidan fatal lo semen, i form parti formalite lapolis dan son lanket pour fer en survey dan sa landrwa. Mwan pase, le 16 Zilyet, ou a rapel en zonm 47 an ti ganny tape lo sa morso semen lo highway e i ti mor apre. Dan kad lanket ki lapolis pe fer dan sa ka, i pou ferm semen ki desann ver lavil depi kot ronpwen Airport Pointe Larue ziska ronpwen Providence depi 10 er bomaten demen. Sa i akoz zofisye lapolis pou dan landrwa kot aksidan ti arive pour permet zot anmas lenformasyon pli kredib. Annefe, i en keksoz routin, akoz dan tou aksidan kot dimoun i mor lo semen, sa i ganny fer. Sa plan i ganny fer e sa i al dan file. Ler aksidan i arive, nou gard, nou mezire, me nou, nou pa kapab fer li egzakt. Akoz nou, pour nou, toultan, mon repete, ler nou fer, nou apel sa en rough sketch plan. OK, be survey li i kapab donn nou en accurate. Si demen i arive en case i al ankour, lakour i demande pour fer COSYNCO, sa bann mark ki nou'n mete in efase. Me sa surveyor i kapab vini avek son plan, eksplike e donn egzakt kot sa dimoun ti tonbe, ki larzer sa semen, ki distans i ti tonbe ek semen. I bezwen annan de marking. I annan enn, en marking ki pour sa transpor kot ti ete, avek lot sa marking kot sa viktim ti tonbe. Se sa ki survey pe al fer son bann plan. Zot kapab donn sa egzakt. Sa survey pe ganny fer par Departman Lapolis an kolaborasyon avek surveyor sorti kot Lotorite Planning. Zot pou lo sa morso semen kot aksidan ti arive, e se akoz sa ki sa morso semen ki al ver lavil pou fermen demen, apartir ronpwen kot airport ziska ronpwen Providence depi 10 er bomaten. Si blok 10 er, nou pa konnen konbyen letan sa bann zofisye pou pran pour zot fer zot travay, me deswit konman i fini, nou pou reouver e posibilite nou a fer piblik konnen pour dir semen reouver. Le de frer Subramanian, Fabio ek Dario, ansanm avek Gérard Bastienne, in aprezan pled koupab pour de sarz. Sa i konplo pour enport eroin e konplo pour enport hashish. Sa ka i lye avek lasezi plis ki 130 kilo hashish ki ti ganny entersepte lo bato Flying Fish e osi trafik imen kot Andy Bistoquet ti ganny trouve lo en dav Iranyen. Ankour ozordi, in annan ka kont le de frer, Fabio ek Dario Subramanian, Gérard Bastienne ek 11 Iranyen. Nou rapel ki sa ka i lye avek lenportasyon plis ki 130 kilo rezin kanabis, ouswa hashish, e osi trafik imen kot Andy Bistoquet, en zonm Seselwa, ti ganny trouve lo en dav avek sa 11 Iranyen. I annan senk sarz enplike dan sa ka, kot oparavan, tou bann akize ti'n pled non koupab. Sa i konplo pour enport eroin, lenportasyon hashish, konplo pour enport hashish, trafik imen, e konplo pour trafik imen. In aprezan annan sanzman kot Fabio ek Dario Subramanian ek Gérard Bastienne in pled koupab pour premye sarz, konplo pour enport en drog kontrole, ladan sa ka eroin. Sa trwa akize in mentenir ki zot pa koupab pour dezyenm sarz, ki lenportasyon drog kontrole, sa plis ki 130 kilo hashish ki ti raporte trouve lo bato Flying Fish anrezistre lo non Gérard Bastienne. Pour trwazyenm sarz ki alternativ pour dezyenm sarz li, la, le trwa akize in pled koupab. Sa sarz i konmkwa sa trwa akize in fer konplo pour enport hashish. An sa ki konsern trafik imen, la sa trwa akize Dario ek Fabio Subramanian ansanm avek Gérard Bastienne in pled non koupab. Dapre prosekisyon, sa trwa zonm i enplike dan disparisyon Andy Bistoquet an Novanm lannen pase, an lesanz pour sa plis ki 130 kilo hashish. Andy Bistoquet ti ganny trouve ver milye Novanm, ler sa dav Iranyen ti ganny entersepte par en bato naval Endyen an deor lanmer Sesel. Sa 11 Iranyen ki ti lo sa dav, zot, zot pe fer fas avek sa senkyenm sarz ki konplo pour fer trafik imen. Zot ti'n deza pled non koupab pour sa lofans. Nou aprezan al Praslin kot Konsey Nasyonal Lazenes SNYC in organiz en konpetisyon spelling bee pour bann zanfan lekol primer e segonder Praslin La Digue. Sa ti fer Sanmdi. Sa konpetisyon ki apele Word Splash i en aktivite anyel dan kad Festival Lazenes ki son lansman ofisyel pou fer sa Vandredi le 12 Out. E final konpetisyon spelling bee pou fer ICCS lo Mahé le 19 Out. Sa konpetisyon i annan pour bi promouvwar konesans bann etidyan pour servi byen bann mo, pour devlop zot abilite pour eple byen bann mo e pour ankouraz zot pour motiv zot lekor plis. Sa konpetisyon Word Splash ti an de kategori. Zanfan primer P3 ziska P6 e nivo segonder S1 ziska S4. Sa konpetisyon ti fer dan Paradiso Cinema Grand Anse Praslin e bann etidyan La Digue osi ti pe partisipe. Se ti bann etidyan primer ki ti konmans konpetisyon. Baboon. B A B O O N. Salt. S A L T. Salt. So your word is race. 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 R A C E. Race. Online. O N L Jasmine Philo, ki dan P3N, i parmi bann etidyan ki'n kalifye pour al dan final. Mon'n war bann mo en pti git fasil, me selman vacuum, mon'n mank sa en lot U ladan. Ler ou'n practice kot lakour, kot ou'n practice bann mo? Mon'n practice ek mon manman ek mon papa. Apre enn ler mon pe lir mon menm e mon pe practice mon menm. Apre ki bann zanfan primer ti'n fini, konpetisyon ti bouz o nivo segonder. Your word is priest. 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 P R I E S T. Eighth. E I G H T. Judges. J U D G E S. Parish. P A R I S H. C H A R A C T E R I S T I C. Characteristic. Jadel Payet sorti La Digue e Naël Albert sorti Praslin, ki dan kategori segonder, in tonm dan final. Konpetisyon ti gou, ti enteresan. I pa ti sitan difisil. Mon pa'n tro pran presyon akoz ou pa pou zanmen kapab actually prepare pour en spelling bee, because ou pa konnen ki mo ou pe al gannyen. So, mon zis pas lo bann mo ki bat mwan en pe. Mon kontan, mon santi mon'n aprann nouvo mo, first of all, and mon'n aprann ki si ou zis met presyon lo lekor la, ou pou fail, obviously. Just take things easy. Konpetisyon sa ti ase enteresan e osi entans akoz bann konpetiter ti konpetitiv. Bann mo ti ase oke, pa ti tro fasil, pa ti tro difisil. Bann mo, i ti annan en pe ki ti difisil, i annan en pe ki ti fasil. Ti ase oke. Vi ki mon premye fwa, ti oke, normal. Zofisye Lazenes dan seksyon Leadership e Antreprenarya Zenn kot SNYC, Odile Joubert, i dir ki sa konpetisyon pa'n fasil, me swete ki sa a ed bann zanfan devlop zot vokabiler e osi konesans. Kot nou santi ki zanfan dan lekol konmela, pa tou ki pe fer byen dan bann sans ekri. E bi sa aktivite li menm, se zanfan ganny kapab spell words, devlop bann oratwar, lo kote ekri bann let, ekri bann mo, anmenmtan i anrisi zot en kantite dan zot writing skills. Nou annan Mahé osi pour nou fer sa eliminasyon. Sa trwa ki'n tonm pour al dan final, pour al zwenn bann larestan partisipan ki lo Mahé, lo Mahé partisip dan sa final. Final pe ganny fer dan nou progranm Youth Festival le 19, ICCS. La, i annan bann manm ziri, menm group manm ziri ki la lo sa komite ki pou la. Zanfan pou ganny met avek bann dimoun lo Mahé, partisipe, apre i annan bann pri ki pou ganny allocate avek. Bonn kontinyasyon e bonswar.